So here we are at the Super Walmart. Aquí estamos en el Super Walmart en San Juan, Puerto Rico. En San Juan, Puerto Rico. Aquí tenemos unos recuerdos de Puerto Rico. Here we have some souvenirs from Puerto Rico. Oh, ese me gusta, para ver. Yeah, I like it, me gusta. Aquí tenemos cuantos recuerdos aquí. Y tenemos los dominos de Puerto Rico. The Domino's from Puerto Rico. Y más recuerdos aquí. Some more souvenirs here. Sí, mira. Tenemos unas panetelas de guayaba. Guaya Pantella cakes. Very good. Right, so this Walmart has 2 floors. Este Walmart tiene 2 pisos. And right now. Ahora mismo vamos para arriba, para el segundo piso de arriba. So aquí abajo está la cosa de la comida. So the food here downstairs is the food. Things like that. And now we're gonna go upstairs to the things for the house. Ahora vamos para arriba, para la sección de la casa, como los abanicos, like the fans right there, and things like that. So this Walmart has 2 floors. Este Walmart tiene 2 pisos. Aguacate, 2x4. Avocados here are 2 for $4. Plantains, 68 cents a pound. Los plátanos verdes, 68 centavos por la libra. And different pastries here. Pastelitos aquí. Tienen eso. Pasteles aquí, pastelitos. Cakes, pasteles, bizcochos. ¿Cuál? Pastelitos, bizcochos aquí. Ay, cuidado te caiga. Esto ya, pero